الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. ХӀанз вай шийна чу дар Мухьаррам бутт ба. Укх бетта цхьан шин дийнахьа яхаш мо Ӏашура ди хила дезаш да. ТӀаккха вай тахан программе хьоахадергдолаш да-кх из Ӏашура ден дозал а, иштта мехкахоша хьадайтача цхьацца хаттараш, цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. ИбрахӀим, аз ма аллара, ворхӀлагӀча, бархӀлагӀча дийнахьа Ӏашура ди да-кх хьахила дезаш. ХӀанз цу Ӏашура ден дозал хьоахаде вайна. Жайна мишта белгалдаьд. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва Ӏалайкум салам. Эггара хьалха ер Мухьаррам, из Ӏашура ди юкъе хилар совгӀа, укх Мухьаррам беттагахьа къаьстта Элчангара хьадисаш даьхкад, ер Мухьаррам бутт беза хилар дувцаш. ТӀаккха ер Мухьаррам бутт Дала шийна чу тӀом бе, зулам де хьарам даьча беттаех бутт ба. ТӀаккха биъ бутт ба-кх уж Дала къоастабаь. Дала йоах Къуръан тӀа, шера шу 12 бутт ба, йоах Дала. Дала сигалеи лаьттеи кхеллача дийнахьа денз царна хьадоагӀаш шера чухьа 12 бутт ба, йоах Дала. Цу 12 беттагӀа биъ бутт Дала шийна чухьа адама шоай дегӀамашта зулам ма делаш аьнна, Дала къаьстта къоастадаь биъ бутт ба. ТӀаккха уж биъ бутт аьнна аьлча, Дала цар цӀераш белгалъяьяц сийдолаш долча Къуръан тӀа. Цхьабакъда Элчано, صلى الله عليه وسلم, из Къуръан аята доашхача метташка Элчано хьааьннад уж малагӀа бетташ да. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта Дала яхача тайпара, шера чухьа 12 бутт ба аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала сигаленаш, лаьттанаш кхеллача дийнахьа денз царна. Царех биъ бутт Дала шийна чухьа тӀом бе, зулам де къаьстта хьарам даьча беттаех биъ бутт ба аьннад Даьла Элчано. Царех кхо бутт вӀаший тӀа-тӀа болаш ба, по порядку оал-кх цунах. ХӀанз, масала, ЗулкъаӀда я, цунна тӀехьа бена болаш бола Зулхьиджа я, е хӀанз вай шийна чу чудолаш бола Мухьаррам бутт ба аьннад пайхамара. Уж кхоъ вӀаший тӀа-тӀа ба, тӀаккха Джумадайни ШаӀбана юкъе Раджаб бутт ба аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха биъ хул уж, Раджаб бутт къаьстта ба, а е кхо бутт вӀаший тӀа-тӀа болаш ба. ТӀаккха цу бетташта юкъера дезагӀа малагӀа ба, къаьстта безагӀа малагӀа ба аьлча, Ибн Раджаб аль-Хьанбали яхаш Ӏаламсаг хиннав, Хьанбали мазхӀаба гӀор воккха Ӏаламсаг. Цо йоах, цхьаболаш болча Ӏаламнаха ер Мухьаррам бутт цу вожий хи бисача кхаь беттал кхы а чӀоагӀа беза ба аьннад цо, ер Мухьаррам бутт. ХӀана аьлча, укх Мухьаррам беттагахьа, къаьстта ер Мухьаррам бутт, укх Мухьаррам бетта чухь марха кхабар къаьстта хьадис денад, из хьадис дар совгӀа, кхы а укх Мухьаррам бетта чухь из вай тхьовра Ӏохьоадаь долаш дола Ӏашура ди да. Цудухьа а вожа бетташкахь да мичад из. Цудухьа ер бутт къаьстта иштта пайхамаро марха кхабаргахьа къоастабаь дар, тӀаккха из Ӏашура ди юкъе хилар бахьан долаш, ер Мухьаррам бутт къаьстта безагӀа ба аьнна цхьаболаш болча Ӏаламнаха, аьннад йоах Ибн Раджаб аль-Хьанбалис. ТӀаккха Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, Элчано аьннад: Рамадан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа шийна чухь марха кхабар дезагӀа болаш бола бутт Мухьаррам бутт ба аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Фарз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа бийсан юхагӀетта деш долаш дола ламаз да аьннад пайхамара. Ламазашта юкъера фарз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа бийсан юхагӀетта деш дола ламаз дезагӀа да. Мархашта юкъера Рамадан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа безагӀа болаш бола кхаба, суннат безагӀа болаш бола бутт малагӀа ба? Мухьаррам бутт ба аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Мухьаррам бутт аьнна къоастабаь ба из пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀанз тхьовра вай аьнна долаш дола ер Ӏашура ди а доагӀа. ИттлагӀа долаш дола ди да-кх из. Ӏашура яхар иттлагӀа дар яхар да-кх из, иттлагӀа долаш дола ди да-кх из укх Мухьаррам бетта чухь. Из къаьстта цу дийнахьа марха кхабар суннат да. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, из Ӏашура ди кхаьба волаш вола саг, тӀадоагӀача шера цу сагага дергдолаш долча къиношта Дала гешт дергда аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта деза ди да из Ӏашура ди. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара Мадинате пайхамар хьавенача хана жугтий из ди марха кхоабаш хиннаб. ТӀаккха Элчано хаьттад царга, صلى الله عليه وسلم, из ди хӀана кхоаб оаш аьнна аьлча, аьннад цар: АллахӀа хам беш, Дала Муса пайхамар кӀалхарваьккха долаш дола ди да из, Дала ФирӀавн Ӏочувахийта долаш дола ди да из. Цудухьа АллахӀа хам беш, Дала тхона даьча дикан тӀехьа хам беш кхоаб оаха из. АллахӀа аьнна ма аьллинге, Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, тхо тӀех хьакъ долаш да шо тхо из дезде, аьннад пайхамара. ХӀана аьлча Муса пайхамар пайхамар ва, тха воша ва из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа пайхамаро ше кхаьбад, ший асхьабашка кхаба аьнна амар даьд цо из Ӏашура ди. Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, тӀадоагӀаш дола шера тӀа со тӀакхоаче, аьннад пайхамара, ийслагӀа дола ди кхаба аьнна аргда аз царга, аьннад. ТӀаккха из ийслагӀа долаш дола ди, ийслагӀа дола ди кхоабаргда аз, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Аз ийслагӀа долаш дола ди кхабар фу бахьан да? Цу пайхамара из цу жугташта дерра ца дар духьа, царна тара ца валар духьа, хӀа, ийслагӀа долаш дола ди кхоабаргда аз, аьннад. ТӀаккха кхыча хьадисагахь денад, Ибн Ӏаббасах дийца хьадис да из, رضي الله عنهما, цар цу Ибн Ӏаббаса йоах, пайхамаро аьннадар йоах, цу Ӏашура дийнал хьалха цхьа ди кхабалаш, тӀехьа цхьа ди кхабалаш, аьннад. ТӀаккха цудухьа суннат да ийслагӀа дари, иттлагӀа дари, цхьайттлагӀа долаш дола ди кхабар суннат да, уж кхо ди кхабар суннат да. Цхьабакъда вешта нагахьа санна вай из оале, ийслагӀа дари, иттлагӀа дар кхаба Ӏе мегаргва, иттлагӀа дари, цхьайттлагӀа дар кхаба Ӏе мегаргва. Уж кхоккхе ди кхаба мегаргда, уж кхоккхе ди кхабар суннат да. ТӀаккха хьикмат малагӀа да цун? ХӀанз вай товр белгалдир-кх цу хьадисагахьа, цхьа хьикмат белгалдаьд пайхамара, жугташта дерра ца дар духьа дергда аз, аьнна. ТӀаккха цхьаькха хьикмат да, Ӏаламнаха цунах йоах, малагӀа хьикмат да аьлча. ХӀанз масала да, бутт бӀаргагорца, бутт дӀаболалу-кх, бутт бӀаргагорца, бутт дӀаболалу, бутт бӀарга ца горца, бетта 30 ди хьалдуз. Нагахьа санна бутт бӀаргагой 29 ди мара хилац. Масала, из бутт бӀарга ца гуш саг виса вале, йоах Ӏаламнаха. Нагахьа санна цу кхаь дийнагӀа, цу Ӏашура дийнагӀа, е ийслагӀа дар, е цхьайттлагӀа дар цо хьатехача, уж кхоккхе цо хьакхаьбача, Ӏашура ди цхьа ди хьатӀавета, тешаме хургда цунна. Цу кхаь дийнах, цу кхаь дийнах цхьа ди ма дий из, из тешаме хургда цунна, масала, саг хила тарлу, бутт бӀарга ца гуш хила тарлу саг, вицвеле хила тарлу саг. Цудухьа, йоах, цудухьа из хьикмат из да цун, аьннад Ӏаламнаха. Цхьа хьикмат из да цун, жугташта дерра ца дар духьа да цхьа хьикмат, шоллагӀа долаш дола хьикмат малагӀа да, моллагӀча бахьанца дале, цхьан дийнагӀа из туллой, цхьа ди хьатӀавета Ӏашура ди марха кхаьбарга хургва из. Иштта из да из, пайхамара суннатех суннат да из, Дала къинош Ӏодоахаш дола ди да из, из Ӏашура ди, ди марха кхаьбача сага, иштта деза да-кх из ала. ИбрахӀим, тӀаккха хӀанз цу ден, из ди хьатӀадоагӀача хана дукха дув-кх, да, телефонашка да, дукха къамаьлаш дув, цу дийнахьа е мисо марха кхаьбача, е цхьа белгалдаь ламаз деча аьнна. ХӀанз цунгахьа иштта къаьстта хӀама доагӀий, цу Ӏашура ден цу хоттаденна къаьстта е ламаз де деза, е дуӀа де деза аьнна. Цу чухьа из Ӏашура ди, да, хьайбаш кхоабаш хинна даьхаш, цхьа хӀамаш доагӀа, уж хьадисаш мавдуӀ долаш дола хьадисаш да уж. Из пайхамара тӀакхелла харцо я. Уж дувцар хьанал дац, наха белгалде аьнна, уж ца дийцача, уж дувцар хьанал кхыметтел дац. Хьарам да уж дувцар. Цо хьадис алац, хӀаьта иштта, Ӏаламнаха применить даь термин да, из хьадис аьнна, хӀаьта вешта хьадис оалац цунах, хӀана аьлча хьадисана оал, Даьла Элчано даьча къамаьлах мара хьадис оалац. Цудухьа, иштта хьайбаш уж кхоабаш хинна даьхаш, из хьадаьхка долаш дола хьадисаш, мавдуӀ дола хьадисаш да. Из хьалата, шоллагӀа, цу дийнахьа белгалдаьха ламаз дац. Белгалдаьккха цу Ӏашура ден хьурмат дале, е масала, е кхыдолаш дола цхьа суннат ламаз белгалдаьха цу Ӏашура дийнахьа белгалдаьха ламазаш дац. Цу Ӏашура дийнахьа даь долаш дола ламаз къаьстта маьл хургба аьнна хӀама дац, уж деррига бух болаш хӀамаш дац. Цудухьа цу Ӏашура дийнахьа къаьстта цхьа Даьла хьоахаве веза яхаш хӀама дац. Цига вайна хьахазар фуд, Элчангара вайна хадда хьаденар фуд, сахьихь дар фуд, пайхамарагара сацар, цу Элчано из марха кхаьбача, из дика марха кхаьбача Дала иштта къинош гешт дергда аьннад, тхьовра вай аьннача тайпара, тӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из Муса пайхамар Дала кӀалхарваьккха ди из хилар бахьан долаш, из Муса пайхамар веза ве, цун лерхӀам бе, тӀех шоай хьакъ хилар бахьан долаш, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ше кхаьбад, ший асхьабашка кхаьбийтад из пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цунах сацар из да. ТӀаккха саца-саца, хадда пайхамарагара тешаме долаш дола хьадисашца Ӏамал яр толаш ма дий. ТӀаккха из цу хӀаманца, цу сахьихь долчунца иман диллача наха тоам бе беза. ХӀана аьлча кхы цхьа дукха, цхьа иштта цунах цхьа хьехам бе гӀерташ, цхьа хӀамаш хулда, цхьабакъда, хӀана аьлча Элчано хьааьннар ер да. ХӀана аьлча кӀезига долаш, пайхамаро хьааьннар, цох из хица цох маьл хургба хадда. Дукха долаш пайхамарагара саца доацар дий, цунах мел чӀоагӀа саг узадой, сага къематдийнахьа цу хӀаман маьл хургбац. А цу дийнахьа ма аллара марха кхабар да аьнна. ТӀаккха, масала, парз диса хилча, цу ден ший парз аьнна нигат даь марха дӀадехка йиш йий цун? Йиш я. Йиш я. Суннат тӀера да цун, фарз марха хьакхоачаш хургда цун. Масала, дӀабахача Рамадан бетта чухь диса марха хул сага, масала, цхьацца могаш воацаш хинна вале, е наькъа ваха хинна вале, цо декхаш аьнна цо из дӀадихкача, Дала аьннадале, Ӏашура ди марха кхаьба суннат марха хургда цун, фарз тӀера да цун. Да, цхьа из да, шозлагӀа цхьабакъда, цхьаькха да, из нагахьа санна цо ният деш хилча, цо фарз марха цо ният деш хилча, бийсан ният де деза цо, Ӏуйра ламаз ха ялалехь нигат де деза цо. ХӀана аьлча фарз марха тӀаийца, хьона фарз хинна марха хьо кхоабаш вале а, е декхаш хьо марха кхоабаш вале а, е, масала, ший боагӀача тайпара Рамадан бетта чу хьо марха кхоабаш вале а, цо фарз долаш долча мархан ният бийсан де деза. ХӀана аьлча уж фарз долаш дола мархаш да, уж декхаш из дале а, масала, саго тӀаийце марха хул. Масала, аьннад цо, масала, Дала аьннадале, са даьна дарба хуле, аьннад цо. Фанех дар ди марха кхоабаргда ма да аз, аьнна, чӀоагӀо яь цо тӀаийцача, цун хьакъехьа фарз хул из. ТӀаккха из марха цо кхоабача хана бийсан нийят де деза цо. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من لم يبيت الصيام فلا صيام له». Бийсан нийят даь воацаш волча сага марха хургдац, аьнна. ТӀаккха цига дувцар, из малагӀа марха да пайхамара, из фарз марха да. А суннат долаш дола марха, Элчангара кхыдола хьадисаш даьхкад, Элча Ӏуйрийна хьагӀаттача, пайхамара хаьттача ший сесага, Ӏаишатага, яа хӀама йий вайга аьлча, яц аьлча, цо са тахан марха да оалаш хиннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из суннат марха да. Масала, Ӏашура ди суннат марха кхаба оал из, тӀаккха бийсан юхатта хиннавац из. Масала, е бийсан нийят даь хиннадац цо, шийна ховш нийят ца деш хиннав из. Ӏуйрийна ше хӀама даа хьалха, Ӏуйрийна из хӀама диа хиннавеце, делкъа ха хилале хьалха, делкъал тӀехьа пайда дац, делкъа ха хилале хьалха цо нийят дой, аз нийят дар тахан Ӏашура ди суннат марха кхаба оал со, аьнна, цо нийят дича, суннат марха хургда цун. Цхьабакъда нагахьа санна вай яхача тайпара декхаш фарз, из цун когаметта кхаба вале, бийсан нийят де деза цо. Ай, Дала сахо, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, вай из Ӏашура денца царна хоттаденна хаттараш ма дарий, тӀаккха мехкахоша хьадайта цхьаькха хаттараш да из, да, дезал кхебар хьакъехьа. Из дезал кхебар хьанна тӀа да, из белгалде вайна. Дезал кхебар, дезал иман чухь болаш, царна ламаз, марха, царна дика мел дола хӀама Ӏомаде, из эггара хьалха даь декхар да. Из да цӀагӀара араваьнначул тӀехьагӀа наьна декхар да из. ХӀана аьлча Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шух хӀара вар бежа Ӏу ва шоана, ше даьча Ӏунараллах Дала хоаттаргда цунга, аьнна. ХӀара вар бежа Ӏу ва, аьнна, пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ХӀанз вайна цхьа масала цхьа геттара доал этта латташ волча сага мара из ца доагӀаш санна хет, хӀара вар, шух хӀара вар бежа Ӏу ва шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хӀара вар бежа Ӏу ва шоана, аьнна ца Ӏеш, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, цӀагӀара цӀен-да ший дезала тӀехьа бежа Ӏу ва хьона, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ший даь долаш долча Ӏунараллах, уж дезал ший мишта кхебаьб, Дала кхоана къематдийнахьа хоаттаргда цунга, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из мара цӀагӀара араваьнначул тӀехьагӀа фусам-нана, цӀен-нана бежа Ӏу я хьона, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из мара араваьнначул тӀехьагӀа ший дезала доал мишта даьд, ший дегӀа доал мишта даьд, Дала къематдийнахьа хоаттаргда хьона цунга, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Наха чулатташ вола лай, тахан лай ба мичаб, наха чулатташ вола лай, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام, ший аьлан рузкъан тӀехьа тешаме ва хьона из, аьннад, бежа Ӏу ва хьона из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ший даь долаш долча Ӏунараллах хоаттаргда цунга Дала. Из хьадис чакхдоалаш пайхамара юха кердадаьккхад: «وكلكم راع», шух хӀара вар бежа Ӏу ва шоана, «ومسؤول عن رعيته», ший даьча Ӏунараллах Дала къематдийнахьа хоаттаргда, аьннад. ТӀаккха цхьа из ма дий шоллагӀа дар, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «مروا أولادكم بالصلاة إذا بلغوا سبعا». Шоай берашка амар делаш, шоай берашка, яӀни даьга-наьнага деш дола амар да из, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم. Шоай берашка амар делаш, уж бераш 7 шу даьлча ламаз де аьле оалаш, йоах Элчано. «فاضربوه عليها إذا بلغوا عشرا». Из ламаз цар ца деш, 10 шу даьлча етта-етташ дайта, аьннад Даьла Элчано. Цудухьа даьй-наьнай декхар да, уж дезалхой иман чухь болаш хьакхебаь, Дала цунга тешаме баь хьабенна ба уж, уж дезал. Цудухьа цу дезала доал дар а, уж дезал иман чухь болаш кхебар даь-наьна хьакъ да, эггара хьалха даь хьакъ да, цул тӀехьагӀа наьна хьакъ да, из да араваьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха цу берашта кхыметтел цӀи тиллар а даь-наьна хьакъ да из. ДикагӀа йола цӀи харжар, хозагӀа йолаш йола цӀи харжар, бусалба наьха цӀи харжар кхыметтел даьй-наьнай декхар да. ХӀанз вай, масала, бер даьча, вай цхьацца эздел цун оал хургда, да, ноанахошка оал цӀи тилла аьле оал, масала, е даь-вешийга оал цӀи тилла аьле. Вай цхьа эздел цу оал, цхьабакъда даьй-наьнай хьакъ да из. Ший дезалхошта хозагӀа йолаш, дикагӀа йолаш йола цӀи харжа, харжа, из цӀи тиллар даьй-наьнай декхар, из цӀи тиллар кхыметтел даьй-наьнай декхар да. Даьла сахо, ИбрахӀим. ИбрахӀим, хӀанз цу дезалца хоттаденна да-кх цхьаькха хаттар, бусалба йиша хаттараш хьадайтар. Из дезала хьадоагӀаш дола хӀама. ХӀанз цхьацца ахчанца паргӀато я-кх вайна, ахча хьадоагӀаш Ӏаьдала оагӀорахьа. ТӀаккха из хьадоагӀаш дола хӀама маьрцӀа аьлча эшадеш моттиг нийса бӀаргаяйна шийна йоах, нийса ва. ХӀанз эшадери, цар хӀама дӀадаккхари, цу дезала дӀадахийта дезаш ахча ма дий из, из мишта да, харц хӀама дий из, къа ховш дий царна? Эггара хьалха нагахьа санна бой уж дале. Бой уж дале, тӀадам воацаш биса бераш уж дале нагахьа санна, тӀаккха цар хьакъ чӀоагӀа кхераме да. Цар хьакъ чӀоагӀа лораде дезаш да. Ва Абу Зарр, аьннад пайхамара, шин сага доал ма отталахь, аьннад, бой рузкъан тӀа ма отталахь, аьннад. Из мисал кхераме да хьона. Бой рузкъан доал ма отталахь, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча цу тӀера, хӀана аьлча из ахча яхаш дола хӀама эрсий меттала соблазн ма йий из. Цудухьа цунца из Ӏехавалар кхераш, из доккха долаш дар, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Шин сага доал ма отталахь, аьннад пайхамара. Бой рузкъан тӀа доал, бой рузкъан доал де ма отталахь, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа йоах: «إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما». Зулам деш, бой хьакъ дуаш болаш бола нах, «إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا». Цар юар жожагӀатен цӀи я, йоах Дала. Цар юар яа хӀама яц, цар юар жожагӀатен цӀи я, йоах Дала Къуръан тӀа. Кхоана къематдийнахьа жожагӀате чугӀоргба уж, йоах Дала Къуръан тӀа. Из масал чӀоагӀа доккха да, из бой хьакъ. Из бой я Дала, да, йоах Дала, из бой 15-ра даьлча, цар хӀама дӀалелаш, йоах Дала. Цар хӀама лораде, 15 шу даьлча, цар хӀама дӀале, аьннад Дала. ТӀаккха цигача бой аьннад цох Дала. 15 шу даьлча бо мича хул из? ТӀаккха Дала бой аьннад цунах. Бой хӀана аьннад цунах Дала? Сов чӀоагӀа цар болх боккха болаш дар, юхье денз царна эггара хьалха цар хинна долаш дола хӀама дий, уж бой хилар хьалтеркалдаь Дала, 15 шу даьлча Дала бой да из аьннад. ХӀана, из масал чӀоагӀа цар хьакъ дӀале яхар да из. Тешаме дӀале цар хӀама яхар да из. Далла гарга къаьстта доккха да из, цо бой хӀама яхар да из. Нагахьа санна из бой хӀама дале, тӀаккха цар нанас, наьна декхар да из лораде, хӀана, нанна хета хургда, со бой да, со еш бераш Ӏодаьр, аз сай безам бар царех де мегаргда аьлча, наьна ший безам бар де бокъо яц цу ахча, цу рузкъанах. Цу берашта маслахьате дӀадахийта деза из. ТӀаккха цун доал отта безараш малаш ба, цу рузкъан доал де дезараш малаш ба, цу берий дай ба. Ну, из доал сенна оттавеш ва? Тешаме вар мара оттаве йиш яц. Тешаме вар ва саг, из цар рузкъа дӀа а денна, дай оагӀорахьара. Цу берий маслахьате дӀадохийтаргда цо из. Цунах кулг тоха бокъо яц цун, шийна. Шийна долча гӀулакха цох кулг тоха бокъо яц цун. Наьна бокъо яц, иштта. ТӀаккха цудухьа бой хьакъ да из. Нагахьа санна вешта, нагахьа санна, масала, да дийна вале, нагахьа санна, масала, цу берашта хьатӀадоагӀаш долаш дола хӀама, тӀаккха берашта лаьрхӀа хьаденна долаш дола хӀама берий хӀама да из, тӀаккха цу берашка даьга гӀолдани дӀатедда из. Цу берашта эшаш дола хӀама, масала, портфель эцар дале, масала, кочхачи эцар дале, деша дахийтар дале, масала, Ӏаьдало берашта лаьрхӀа хьаденна долаш дола хӀама даь кулг гӀолдани чакхдала деза. Масала, марсе саг къаьстаб. Марсе саг къаьстачул тӀехьагӀа цу берашта хьатӀадоагӀаш дола хӀама даьга гӀолла чакхдала деза. Даьга гӀолла чакхдала деза яхар, цу дас ший безам бар де йиш яхар дац. ХӀана аьлча цун да доал де деза, хӀана аьлча даь хьакъ да из, цу берашта доал дар, цу берашка хьажар, царна напагӀа далар даь хьакъ да из, цудухьа даьга гӀолдани чакхдала деза. ХӀана, масала, вай мехка чӀоагӀа дукха моттигаш я, хӀана, масала, саг, да, масала, тӀема тӀа ваха вийна хилва из. Е, масала, цхьацца дий хьона авари яь венна хилва из, масала, из саг. Из саг велла ма веллинкахьа, из саг велла ма веллинкахьа, цунна хьатӀадоагӀаш долаш дола хӀама, нана цу даьшка Далла хьакъала хаьтта хӀама доацаш, цунна хьатӀадоагӀаш дола хӀама, цунна шийна луш дар Ӏаьдало, из ше да, из къаьстта да, цунна саго ала хӀама дац, нанна луш дар. Цхьабакъда цу берашта лаьрхӀа Ӏаьдало хьал мел луш долаш дола пенси, цу наьна бокъо яц из ийца-ийца, едда дӀаяха-яха, ший даь цӀа Ӏоха бокъо яц цунна. Цун даь цӀен гӀулакх дац цун кулгаш детта. Цудухьа вай тахан вай мехка чӀоагӀа латташ долаш дола хӀама да из. Эзараш, эзараш я уж моттигаш. Из мара вала ма веннинкахьа, цу маьрцӀашцара, цхьавар цхьадар хул, воӀ волча даь-да дийна волаш хул цхьадола бераш. Даь-да дийна волаш долаш дола бераш, хӀаьта-вета, цу даь-даьга гӀолдани хила деза из деррига хӀама. Цу берашта дӀа мел луш долаш дола хӀама. ТӀаккха из мо хьаийце, уж дезал ийце, е дӀаяхе, даь цӀа Ӏоху хила кхалсаг. ТӀаккха цу венначо дита цӀа хул. ХӀа, тӀаккха уж дерзал мича кхебе безаш ба, даьшта юкъе кхебе безаш ба уж, нанахошта юкъе кхебе безаш бац уж, дай оамалах кхебе безаш ба уж. Къаьстта кхалбераш хул, къаьстта кхалбераш. Цу кхалберий къаьстта фулар дар декхар да. Цар фулар дар декхар да. ХӀанз, масала, уж бераш дӀа 7 шу даьнначул тӀехьагӀа да хоржаргва, нана хоржаргья яхаш моттиг я-кх шариӀате. Цар из нана харжа яле, хӀаьта дийнахьа да волча хургба уж, хӀана аьлча фулар дар духьа да из. Цу берий фулар дар духьа да из. Цу берий маслахьат хьежача шарӀ, даьй-наьний маслахьатага хьежача шарӀ, цу берий маслахьатага хьежача. Цудухьа уж мо дола хӀамаш, аз чӀоагӀа мехкахошка дехар дергдар, вай мехка чӀоагӀа этта, чӀоагӀа чоалхане латташ дола хьал да, хӀанз вай дувцаш долаш дола хӀамаш. Юха бӀа дӀачухьача гӀоргбоацаш, дӀа хьа яппараш я, из хьатӀадоагӀаш долаш дола, уж кебигаш къувсаш я, чӀоагӀа дий хьона чоалхане, чӀоагӀа къовсаме хӀамаш латт вай мехка. Цудухьа аз мехкахошка аргдар фуд, уж кхалсаг йолаш бола даьшка аргда аз къаьстта, цунга бусалба дино яхаш дола хӀама дайта, из кхалсаг шоайгахьа дӀакӀума е, маьр-да, цу кхалсага маьр-да, из кхалсаг йолча дӀачуваха аравала йиш йолаш ва. Цун махьрам ва из. Да, цу берий даь-да, из ший бераш долча дӀачуваха, из ший бераш долча дӀачуваха йиш йолаш, берий даь-да ва. Берий даь-воша вац. ХӀана аьлча из уже хийра кхалсаг я, хӀана, 5 бетти 10 ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа из кхалсаг кхычахьа маьре яха йиш йолаш я, мар венна йолаш йола сесаг, 5 бетти 10 ди даьлча. Маьр-воша аха йиш яц. ТӀаккха цу кхалсага ший воша дӀачуваха йиш я, цу ший да ваха йиш я, маьр-да из санна дӀачуваха йиш йолаш ва, хӀана аьлча из цун махьрам ва, хӀана аьлча Дала пожизненно цунна хьарам ваь вур ва саг ва из, цу кхалсага цунга маьре яха йиш яц, хӀана аьлча Дала Къуръан тӀа хадда хьаяьнна долаш дола къамаьл да из. Хьарам яьй шоана Дала, даь истий хьарам баьб шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Шун къонгий истий Дала хьарам баьб шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Цудухьа иштта моттиге уж хӀамаш чӀоагӀа лораде деза, уж цу даьшка чӀоагӀа дехар ду аз, уж кхалнах. шоай дезал тӀа дӀацӀа ма кхувлаш кхалнах. Нагахь санна цар цига баха моттиг яле, цу даь цӀагӀа, цун даь цӀагӀа фулар деш, уж кхалнах цига багӀийта. А Ӏиббалаш беце уж, маьре баха бокъо я цар, цхьабакъда уж дезал маьре дӀабига бокъо яц цар. Наьха аьла тӀа бига бокъо яц цар уж дезал, хӀана аьлча кхы долаш дола, фу долаш дола бераш да уж. ТӀаккха а вож мар раьза ва, из вож мар раьза, мел чӀоагӀа раьза вале бокъо яц, хӀана аьлча наьха фунна тӀа дӀадугаш дола бераш да уж. ТӀаккха цу маьра хьакъаца царна занятый хила еза кхалсаг. Цудухьа нагахь санна ше маьре йоде, даьшка бераш дӀа а денна, маьре гӀо, пожалуйста. ХӀана аьлча цунга хӀана маьре ма гӀо яхац, биъ бутт, итт ди даьлча ший хьашт долча хи шолжа из маьре. Цхьабакъда бераш даьшка дӀадала деза цо уж. ТӀаккха вай оал, а бераш нанега къоастаде мегаргда, къоастаде мегаргдац, маьре ца йодаш, из ягӀий, ягӀа. Но маьре йоде хьо, ший доазув да цун. ХӀана аьлча дагадехар леладайтац цо дезалашца шариӀато. АллахӀа ше нийса долда вай. Амин, амин. Даьла сов, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, хьа цу фусам-нанас хоаттам цхьа хаттар да. Мар вале, цхьацца моттиг нийсву-кх, масала, маьра цӀехьа бахаш хилча. ТӀаккха ший да арайоагӀача хана, даь цӀа йодача хана, маро пурам деннача тӀехьа вай эздел, гӀалгӀай эздел да-кх, цхьа хоза маьра даьга, маьра нанага иштта ягӀа йоал со, пурам денна цо аьнна арайоагӀаш. ХӀаьта хӀанз цхьацца е моттиг вайцига нийсъеннай аьлча, теш вац, хургьяцар вайцига хӀаьта. Тхогара пурам даьккха ца йоалаш, хьай маьр-вошагара, маьр-йишагара пурам даккха деза хьа, царга ала деза Ӏа яхаш, цхьа иштта корта боацаш къамаьл да. ХӀанз из хьакъ, из мишта, из мишта да? Эггара хьалха, марас пурам делча, из кхалсаг араяла йиш йолаш я, яха бокъо я цун. Цхьабакъда, хьо хьай марас яхар дича, яьнний, всё, кхы цхьа саг Ӏа лархӀа везац яхар харцахьа да. Кхы цхьа саг лархӀа везаш вац хьо яхар харцахьа да. Из харцахьа хӀана да аьлча, хьажал, тахан Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьал, цу кхалсаго дийнахьа цо пхи ламаз дича, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо Рамадан бетта чу марха цо кхаьбача, цо фарз долаш дола хӀама цо хьакхоачашдича, وأطاعت زوجها, ший мара из мутӀахьа хилча, ший мар цо раьза вича, دخلت الجنة, ялсмале гӀоргья из, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха мар раьза вара чу чудоагӀаш да-кх цу маьра да цо раьза вар. ХӀана аьлча, вӀалла вӀаштӀехьа из мар вале, ший даьца, наьнаца из дика хилча, из цунна раьза хилара дакъа да-кх из. ТӀаккха цун воша, цу маьр-воша цо раьза вича, масала, цу маьр-йиша цо раьза йича, вӀалла вӀаштӀехьа вале, цун мар раьза хилара да-кх из. Цо Ӏа вай яхача тайпара. Цхьабакъда цун низ бе бокъо яц, Ӏа тхогара пурам деха деза Ӏа яха бокъо яц. ХӀана аьлча шарӀан доацар вай ала йиш мичай. Цхьабакъда цу кхалсагага ях вай из. Ӏа тӀора аьннача тайпара ала. Эзделца, гӀулакхаца. Нагахь санна царгара пурам цо дехаш хилча, ший мар лоархӀаргья из. Цудухьа уж кхалнах хьакхашта баха мегаргбац уж. Марас яхар дича, хьо маьр-даьна когаш тӀа бетта мегаргба, маьр-нанна когаш тӀа бетта мегаргба, кхы саг лархӀа везац хьона яхар, из бакъдар яхаш нийса къамаьл дац. ХӀана аьлча из мар раьза варах, из мар вӀаштӀехьа волаш саг из вале, из мар раьза варах да, из маьр-да, маьр-нана раьза дар. Из кхалсаг ший даи нанеи укх ший марас лаьрхӀача раьза хулий из кхалсаг? Хул. Раьза хургья из. Из раьза хиларах тара е мар раьза хургва цунна. ТӀаккха вай пайхамара фу йоах? Нагахь санна цо из фарз хӀамаш цо кхоачашдича, мар цо раьза вича, ай, мар раьза варах дакъа деций ер? Мар цо раьза вича ялсмале гӀоргья из, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьабакъда декхар дар вай хьааьлча, маьрагара из пурам даьккхача, маьр-даьгара из пурам даккха декхар яц из. Цунна ер де деза Ӏа яха бокъо яц цунга. Цхьабакъда цу сесагага ях вай, цу сесагага ях вай, цу маьр-даьгара, маьр-наьнага Ӏа пурам дийхача, хьо царца дика хилча, Ӏа царна даар кийчдича, Ӏа царна, цар барзкъа Ӏа диттача, со маьре риттача яьнний со, яьнний, саго хӀама мел хиннад цунга. Цхьабакъда нагахь санна из мар раьза вар, из йоаллаш яле нагахь санна, е вӀалла вӀаштӀехьа е мар вале, уж раьза барах цхьа дакъа да-кх из, царна Ӏа даар кийчдар, уж лархӀар, царна Ӏа ца хар, царна ура латтар. Е мар раьза варах цхьа дакъа да из, е мар вӀаштӀехьа волаш саг вале. Нагахь санна хӀама бе доацаш из мар вале, цунна хӀама бе мичад, моллагӀа из вале. АллахӀа ше нийса долда вай. Амин. Иштта да-кх ала. Декхар дар, марас пурам делча, кхы сагагара из пурам даккха декхар яц, из вай ала бокъо яц, из декхар я аьнна. Цхьабакъда нагахь санна вай тӀора аьннача тайпара, из мар раьза ве, йоалае, ялсмале яха, йоалае из нагахь санна, цу мара дика хетаргдолаш дола хӀама, хьарам хӀама де бокъо яц цунна, мара дика хетаргдар аьнна. Цхьабакъда хьанал долаш дола хӀама цу мара дика хетийта аьнна, из мар раьза ве аьнна, цу кхалсаго дай, Дала аьннадар, цунца ялсмале гӀоргья из. Иштта хӀанз Ӏа ма яхар, маьр-да, маьр-нана раьза бар совгӀа, маьр-воша, маьр-йиша. ХӀа, цо раьза бича, хӀана аьлча цун вежарий ба-кх уж. Цун, хӀа, укхун маьра вежарий ба-кх уж. ВӀалла вӀаштӀехьа мар вале нагахь санна, цун вежарий ба-кх уж. Цо ший воша лаьрхӀача муха хетаргдий цун мара? Хетаргдац. Цо цун йиша лаьрхӀача муха хетаргдий цун мара? Хетаргдац. Уст-йиша ший йиша лаьрхӀача муха хетаргмичад укхун? Хетаргдац. Ший воша лаьрхӀача муха хетаргдац цун. Цудухьа уж санна цу маьра бараш лархӀа, цу мара из муха хетаргдац. Цо хӀама вокхаш, мар раьза хургва, мар раьза хуле, ялсмале гӀоргья Дала аьннадар. ИншаАллахӀ. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, вай программа чакхйоалаш, цхьа хаттар да укхаза. Дезал кхебаргахьа Ӏашура денз хоттаденна дацар, иштта цхьа бусалба йиш я аьнна. Верба оалаш йола цхьа га я, эрсий меттала аьлча ива я мотт цунца, по-моему. ХӀанз из га коа дӀайоагӀа йиш яц аьнна къамаьл хезад цун, йоах, керстанех га я из аьнна. Бух болаш дий из къамаьл? Из къамаьл бух болаш дац. Из га дӀайоагӀа мегаргья, тӀаккха вай цхьаькха да, тӀаккха цхьацца ёлка коа дӀайегӀача, во доагӀаргдий, тӀаккха цхьан беса йолаш йола га, хӀана, Ӏай аьхки цхьа беса хул-кх из баьццара. Хул, хул. Иштта йолаш йола из га дӀайегӀача, ванех да коа дикадар чудоагӀаргдац, коа водар чудоагӀаргдий. Из деррига бух болаш къамаьлаш дац. Цунца цхьана уж хӀамаш дувца мегаргдий, мегаргдац. ХӀана аьлча, оптимизм мегаш я, пессимизм мегаш яц. ТӀаккха хӀанз масала да, диканга хӀаманга сатувсаш саго деш долаш дола хӀама дий, из мегаш да. А вешта цхьа водар тӀадоагӀаргда яхаш саго деш долаш дола, лоралуш долаш дола хӀамаш дий, уж мегаш хӀамаш дац. ХӀана аьлча, из Элчано могадаь дац. Элчано цу тайпара хӀама бусалба дина чу дац шоана аьннад: «لا عدوى ولا طيرة», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уж мо дола хӀамаш бусалба наха дувца мегаргдац. ХӀана аьлча, из коа яхаш хилча, валар доагӀаргдий, да, цхьаькха да-кх, даим баха, бӀаргаш дайна бова ена Ӏотахайча, цо цхьа саг дӀавугйийний. Из мел долаш дола къамаьл уж бусалба нахаца хила мегаргдолаш хӀама дац, хӀана аьлча, Элчано нахьи даь, дӀадаьха долаш дола хӀамаш да уж бусалба наха, иман дилла хьалха бусалба наха леладаь долаш дола хӀамаш да уж. Цхьабакъда жугтий да-кх, да, цхьа тӀехьарча замана га я-кх цига ювцаш. Жугтий тӀехьашка лачкъача, ва бусалба саг хьавола, сона тӀехьашка валар жугти ва хьона аьнна, аргда яхаш га я-кх, из бусалба наьха оамал мичай, жугтий бий, из дӀасайувш бараш а, цу къоанца гаьно шоаш дӀабувца боацаш а, а бусалба дина чу бусалба нахагахьа цу тайпара хӀама хиларгья, хила мегаргдац. МоллагӀа йолаш йола га коа дӀайоагӀа мегаргья, адама маслахьат мел хургдолаш дола хӀама, адама хоза хургда мел долаш дола хӀама де йиш йолаш да бусалба динагахьа. Адама зе мел хургдолаш дола хӀама бусалба дино хьарам даьд. Дала нийса долда. Амин. ХӀанз, ИбрахӀим, из га йий, къаьстта, юрта, улица тӀа моттиг, урама Ӏойодаш йола моттиг, юкъера хӀама моттиг я-кх из, лоалахой массанахьара. Цу метте из дӀайоагӀар га, из никъ йисте дӀайоагӀар. Нагахьа санна наха цхьа новкъарле йолаш, наха цхьа цунах готто йолаш, е улица готтеш, нагахьа санна нах раьза боацаш хилча, тӀаккха мегаргдац из. ХӀана аьлча, никъ готтабар чӀоагӀа харц хӀама да бусалба динагахьа. А нагахьа санна берригаш нах раьза болаш, наха новкъарле йоацаш, из дӀайоагӀар геттара дика да. ХӀана аьлча, нагахьа санна сом болаш йола га цо дӀайоагӀе, из геттара маьл хургба цунна. ХӀана аьлча, из лелаш долаш дола сагӀа да цо га дӀайоагӀар. ХӀана аьлча, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, саго га дӀайоагӀарг ма яц, сом латташ йолаш йола га дӀайоагӀарг ма яц, цу тӀара оалхазаро диача цу сага маьл хулаш мара, цу тӀара хьайбано, кхыча хьайбано диача цунна маьл хулаш мара, цу тӀара лочкъадача кхыметтел цунна маьл хулаш мара, сом луш йола га дӀайоагӀарг ма яц, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа иштта да-кх цун хьукам. Дала раьза хилва хьона, ИбрахӀим, баркал, укхаза хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дӀахьош да шоана, лакха волча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, Ӏадика хийла шун.